Син биир. Айыы бу баттаҕым даҕаны. Туох дииллэр диэ, айыы айа. Ожаһаатар олох күтүүтэ суох баайылар сөптүлэ. Билиэн ааҕан иһитиннэриэм, сорох бу комментарийдарын. Аха. А так ынырык тоска дии. Эчи уһун баттахтаах уол вообще күүтэ суох этэ. Нучча быһылаах. Чэ, гастаатыбыт. Бастакы плана ты спишь. Самая актуалка. Лунатика, что ли? Ты манна маннык эппиэттиим. Нет. Наһаа голяк, да? Да ладно. Чё глаза закрыла? Некультурно это. Пошел. Еще будто. Баһыыба. Чөйүс, сколько ждать посылку с Алика? Манна Алик кэлиэхтээтэ бу суораттартан. Елка киниэхэ шуткалаар гыммытым. Кэлбэтэ. Мин курдук тиистээх айыммытта. Ол иһин миэхэ майгыны талар да хайдах билбэтим. А, төрдүс буллаҕына, а как таким реснички наращивать? Точно эйиэхэ барбаппын. Ага, бэһис. А, мне, пожалуйста, две порции унаги-маги и кока-колу одну. Она когда будет готов плов диэтилэр. Наһаа күлүүлээх. Дьара алтыһын буллаҕына слепая первая серия. Билет ыытырыыга уолааччы ытта. Баккым баар да. Уже хахаларбыт даҕаны. Хараххын арый билээт оҕото диэбиттэр. Извините, маатырылааччым суох эмис, ээ. Киһи эрэ бааһынай буолар эбит. Айка да, туох хараҕым, уоһум, эмэһэбин түөспүн вообще молчу, барыта кыра. Ай, конечно, билин кыргыттар шарик курдуктар. Үүлэ сытыйан баран. Биирдэ да дэптин даҕа Чурапчыга төкүнүйэр да хайыыр да диэх бардылар. Билиҥҥи бириэмэ то барытын оҥотторуохха сөп, онтугайан хаччы эптилэр. Тимэн тииспин да оҕоторбокко дьон, ону хайыы Онон манан кииримэн дьаһанаатым. Эпидем это материалааппын диэн, но биирдэ эмит. Ая, зайба, ой, диэхпин баҕарабын аа. Уже конкретно уже хабарҕабар туралар сөптүлэ. Манна хабарҕабар. Тугу диэбиккэ дылы. Аргыын испэт киһибин. Табахтаабаппын, кулууптаабаппын бастакы бу баарга турабын наһаа үчүгэй эбит. Маарыҥҥыттан быһа пиилэтэ сатаатылар даҕа. Оннуттан дьиэбин хомуйарбын сөбүлүүбүн. Онно ас астыырбын. Мучной, не мучной, на ваш каприз. Дьигинэ манна вообще бэйэбин рекламалыы кэлбитим. Кимиэхэ эрэ бэрээжэ кэлбэтэ. Хараас сырды хомуммутум аҕай, маанысыйбытым аҕай. Сылгы биирдэ дьокуту. Кэлбэтэ елка. Ол киһи соторутааҕыта интервью таһаарбыта көрбүккүт? 25 мүнүүтэ 17 күндэлээх. Хайдах эрэ судьба дии санаабытым. Эн да сааһын ыраатта индиэрэ гыммыта. Онтум миэнэ эмиэ эйиэхэ чугаһаата диэбит курдук. Гороскоппар игин гороскоппун ытык итэҕэйэбин так. Ону сүрэҕин аҥаарын булан диэбиттэрэ бу декабрьга. Сториспын көрбүт дьоннор билэллэр. Хөпкө диэн кытта. Подпискаланаарын уруй евст. Хас күнээ сторис баа таһаарабын. Онно интервьютугар туох диэтэ диэн. Суюта баа киһибин диэбитэ. Мээнэ кыыс тулуйуо суоҕа диэбитэ. Вызов дьаһанаатым. Да так мен суютолог диэбитэ. Ону манна